วัสดีนะครับสวัสดีครับผมทันนะครับจากบริษัทฟูจิสึประเทศไทยนะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งาน SAP Technology Update Webinar นะครับหรือว่างานสัมมนาออนไลน์นะครับภายใต้หัวข้อ SAP Technology Update and Accelerated Data Transformation to SAP S4HANA นะครับในส่วนหัวข้อที่ 2 Accelerated Data Transformation to SAP S4HANA นะครับสำหรับหัวข้อนี้จะเป็น 2 ภาษานะครับจะมีทั้งภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาไทยนะครับก็โอเคPlease join me to welcome Mr. Tariq Huasin, Vice President Strategic Sales, JPAC and ME SNP, and also คุณศิวพร ชวนานนท์ Senior SAP Professional ของฟูจิสึไทยแลนด์ครับเรียนเชิญครับสวัสดีค่ะทุกท่านนะคะที่เข้ามาร่วมฟังสัมมนาในวันนี้นะคะก่อนอื่นทางฟูจิสึนะคะขอเกริ่นนิดนึงก่อนแล้วกันนะคะก่อนที่ทางดิฉันขอเรียกตัวเองว่าแนนแล้วกันนะคะที่จะ move ไปสู่ดีเทลที่เป็นในเรื่องของตัว product ที่เป็นของ S&P นะคะตอนแรกเนี่ยเราต้องมองกันว่าดิฉันคิดว่าทุกท่านที่เข้ามาในตอนนี้มีความสนใจในตัว SAP นะคะซึ่ง background ของแต่ละ company เนี่ยก็อาจจะใช้ ERP ตัวอื่นอยู่หรืออาจจะเป็น SAP ที่เป็น ECC อยู่นะคะทีนี้เรามองกันว่าโจทย์ก็คือว่าถ้าสมมุติว่าทางลูกค้าทุกท่านเนี่ยนะคะต้องการที่จะ move ไปที่ตัว SAP S4HANA หรือสนใจใน product ที่เป็น RISE ที่เมื่อกี้ทางคุณนพดลได้กล่าวถึงนะคะทางฟูจิสึเองเนี่ยก็มองว่าจริงๆแล้วเรานะคะมี partnership นะคะกับบริษัท S&P นี่แหละที่เป็น global partner กับทางฟูจิสึที่เป็น corporate partner เลยนะคะเรามองว่าตัว product นี้เนี่ยสามารถที่จะตอบโจทย์ในเรื่องของการ transform นะคะไม่ว่าจะเป็น ERP หรือจาก ECC ก็ตามเนี่ย move ไปสู่ตัว S4HANA นะคะซึ่งตัว product ตัวนี้นะคะมันก็เลยเกิดมาเป็นเซสชันนี้ว่าเราเนี่ยได้ขอเชิญทางคุณทาริกนะคะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ตัวนี้ว่า Product ตัวนี้เนี่ยมีฟังก์ชันการทำงานแบบไหนนะคะแล้วก็สามารถจะตอบโจทย์นะคะสำหรับทุกท่านที่ต้องการที่จะ move ไปสู่ตัว SAP S4HANA อย่างไรนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเซสชันจากนี้ไปค่ะก็คือ Main Presenter นะคะจะเป็นทางคุณทาริกนะคะซึ่งทางคุณทาริกเนี่ยเป็นเจ้าของ Product นะคะเป็น Product Owner โดยตรงนะคะแล้วก็ทางแนนนะคะอาจจะขออนุญาตจำที่จะรีแคปในบางจุดนิดนึงที่เป็นไฮไลท์นะคะงั้นจากนี้ไปนันขออนุญาตเชิญทางคุณทาริกนะคะที่จะพรีเซนต์นะคะในตัว Product จริงๆของตัว S&P นะคะOkay, Tariq, I give you a stage to present the S&P product. Thank you very much, Kun Tivapon and Kun Nop for before. Just give me 1 second to share my screen. And apologize to everyone, I can only do this in English, but I'll go quite slowly, hopefully, and obviously Kun Tivapon will summarize for me. So as mentioned, my name is Tariq Hussain. I'm based in Singapore. I'm basically the sales director for the region. And today I'm going to give you a quick overview of SNP and how we use a software-based approach for the move to RISE, and talk a little bit about our company, a little bit about our software, and give you a quick demonstration on what we call our Crystal Bridge platform that Fujitsu and S&P is offering into the Thailand marketplace. So quickly on SNP, we're a German company based in Heidelberg, not too far from SAP. We were founded in 1994. We're currently at around 1,700 employees, 30 offices around the world. We're a listed company, and we specialize in delivering software for SAP transformation. And what I mean by that is typically a lot of SAP migrations and transformations are done manually. And we have automated as many of those processes into a software platform as possible. And I'll talk about how that platform works and the benefits for our customers globally.
As mentioned by Kunsivapon, we're a global partner with Fujitsu. We're in a number of very good projects with Fujitsu. We have a huge project in Japan right now with Fujitsu, where we're taking 17 SAP systems, collapsing them into 10 and moving those 10 to RISE. So a great partnership globally with them. Similarly, we have a great partnership with SAP. Obviously, we're SAP certified, we're SAP experts, etc. And we're part of what SAP calls the Selective Data Transition Consortium. And as Kun Nop mentioned, where we specialize is in taking the right information from your current system to your new system, whether that's ECC to S4, whether that's S4 to S4, or the question I just saw, R3 to S4, absolutely possible with our software-based approach. As it's a software-based approach, we have the platform itself audited by the likes of EY and PwC to ensure that the data that we're transforming from, let's say, ECC to RISE is absolutely accurate and can be audited. And we work very closely with the hyperscalers as well, of course, enabling you to move to RISE with your choice of platform. I think the most important thing is this slide, where we talk about the fact that we have delivered over 14,500 projects around the world, only SAP, that's our speciality. And we've done that for some of the largest, most complex SAP customers in the world. We always get the comments, of course, that Thailand is different, my custom code is different, etc. Absolutely, that is true. But in some of the most complex transitions we've done for the likes of people like Hewlett-Packard, where we globally split them into 2 different businesses, where you look at the likes of Heineken, who have over 400 SAP systems around the world, Airbus with thousands of suppliers, multiple plants, etc., Vodafone globally. What we like to think is that typically when it comes to SAP transformation, we have probably encountered it in one of these types of implementations that we've delivered, again, for some of the most complex, biggest SAP customers in the world. We just completed a 58 terabyte move in China. We're specializing in all sorts of areas around migration and consolidation to RISE as we speak. And I've got a customer there in Thailand that wants to go from S4 to S4, and we've even done an R2 to S4 migration. So experience is key, and the experience that Fujitsu and SNP bring to the table for Thailand, I think, is unique in the basis that we are drawing on a software package and the experience of these 14,500 projects that we've delivered around the world. So maybe I'll just pause there for a second if Kunsivapon wants to give a summary of that part. Thank you, Tariq. So ในพาร์ทแรกนะคะคุณ Tariq เขาได้อธิบายนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ย S&P เป็นบริษัทที่โตมาในยุโรปแหละนะคะก็คือเป็นสัญชาติเยอรมันนะคะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเราก็ได้มีสาขานะคะอยู่ทั่วโลกนะคะไม่ว่าจะจากตัวอย่างที่ทางคุณ Tariq แนะนำมานะคะไม่ว่าจะเป็นโปรเจกต์ที่อยู่ในยุโรปเองในอเมริกาในเอเชียหรือแม้แต่ในไชน่านะคะหลักๆที่แนนอยากจะไฮไลท์ก็คือว่าบางท่านอาจจะถามว่าแล้วซอฟต์แวร์ตัวนี้เนี่ยรีพอร์ตที่ได้หรือผลลัพธ์ที่ได้ในการที่จะช่วยไมเกรดนะคะไปสู่ตัว SAP S4HANA เนี่ยผลลัพธ์ของมันเนี่ยมันเชื่อถือได้แค่ไหนนะคะก็เราก็จะต้องเรียนอย่างนี้นะคะว่าตัว S&P Product ตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็นaudit software base นะคะที่ผ่านการ audit เนี่ยจาก auditing firm นะคะไม่ว่าจะเป็น Ernst & Young หรือว่า PwC นะคะเพราะฉะนั้นแล้วเชื่อถือได้ว่าไม่ว่าจะเป็นข้อมูลที่ move ไปที่ system ใหม่หรือว่า report ต่างๆนั้นเนี่ยมันได้มีการตรวจเช็ค validate นะคะแล้วก็ผ่าน audit มาเรียบร้อยแล้วนะคะทีนี้ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวแนนจะขออนุญาตให้ทางคุณ Tariq เนี่ยกล่าวถึงในเรื่องของตัว benefit realization นะคะหรือตัว value ที่ทางเรามองว่ามันจะ fit กับ
ทางลูกค้าถ้าโจทย์ของลูกค้าเป็นการ move หรือว่าต้องการที่จะ transform ไปสู่ตัว S4HANA นะคะตัว value proposition หรือว่า benefit ที่จะได้เนี่ยมีตัวไหนบ้างนะคะหรือว่าเมนหลักเนี่ยทาง S&P product ตัวเนี้ยจะช่วยเราได้ยังไงนะคะTariq, could you please move to the next on the value? Just thank you, Conservapom. So there's three main business benefits we believe we deliver for our SAP prospects. Number one is time savings. The point is that the software is doing a lot of the work, i.e. a lot of the tasks that were typically done manually are automated. That enables us to combine multiple projects at the same time, so that there's no need to do a pre-project of New.GL or a pre-project of Business Partner, for example. We can combine multiple projects into one, and because the software does that work, it means we can drastically reduce the timescale when it comes to moving to RISE. We also specialize in near zero downtime. I have a great example in Malaysia where the customer went to a traditional vendor in a system integrator, and the system integrator quoted 7 days downtime. The business would be bankrupt if they had 7 days downtime. We looked at it, and with our near zero downtime software approach, we could get that down to 4 hours. So the ability to combine projects and the ability to get a near zero downtime means we offer significant time savings for our customers in the migration to RISE. We also like to prove all this in what we call a parallel landscape. So what we would do is we would take a look at your current landscape, so an X-ray or a system scan, we call it. I'll show you that physically as a demo in a moment. We take a look at your current ECC system. I would say it's similar to the SAP readiness check in the sense that we gather a lot of good data. We gather around 300,000 different data points in your current system. And then we set up a parallel system without any data. And that means we can then, in this new RISE environment, upgrade you to S4, for example, minus any data, make sure that is all working. And during this entire process, we in no way, shape or form disrupt your current running production system. So we're doing all this in a parallel landscape. And then when we're upgraded and we're happy, then we can start migrating data over from the current system to the new RISE environment. We can do that in chunks of, say, 10 terabytes, then 1 gigabyte, etc. So we can minimize the downtime by taking a lot of the data in uptime. And then once all the data is there and the system is upgraded, then and only then do we consider switching off from your current on-premise to your new RISE environment. But during this entire process, we have built the secondary landscape in the RISE environment. We have proven your system works. We've taken all of your data across, apart from the small delta from maybe Friday night to Saturday, and we've proven everything is perfect before, again, you consider turning off your on-premise and your new RISE environment. As a result of that, we minimize the risk in any way, shape or form of moving to a new platform because we've proven it all in a new parallel landscape. As a result of the risk minimization, the time savings, this leads to significant cost savings. I think Kunop said it quite clearly in the selective. I'll give you an example right now in Australia where we are working with a customer that has 39 terabytes. And we said, what do you really need as a business? And they said, we'd like to archive 30 terabytes and we'd just like to take the last 3 years of data to the new RISE environment. This is in fact 9 terabytes. So we can do that, which means that we've taken 30 terabytes and archived them without access. And when we move them to RISE, they will have 9 terabytes. This obviously is a significant saving for that customer where we're taking across only the information and data and system that is required to run their business. We are archiving the rest. So we're reducing the data footprint. We have a customer there in Thailand called CJ Express, which is public knowledge, where we archive off 30% of their data every year. So they basically have an ongoing archiving process with us. So this leads to significant cost savings in data because we're migrating only the data that is relevant for your business.
Obviously, the duration of the project is shortened. This reduces the costs of the overall project. And of course, as I mentioned, our near zero downtime is critical for many of our customers so that we can offer the ability to move with the minimum correct amount of data, with the minimum downtime into a new environment that has the best of your old ECC, but without any of the custom code, which could not mention. We see 60-70% of custom code not required. So they're the three key business benefits that we deliver. Maybe I'll pause there and give the rather challenging task to Kun Sivapong to go through that for me. ค่ะก็ในส่วนของตัว benefit นะคะจริงๆแล้วเดี๋ยวต้องเกริ่นก่อนว่าเดี๋ยวเราจะมีตัวอย่างนะคะสำหรับ project และสำหรับลูกค้าที่เป็น site reference จริงของทาง S&P เลยว่าเขามีการช่วยลดนะคะไม่ว่าจะเป็น time saving cost saving หรือว่าตัว risk เนี่ยยังไงนะคะแต่โดยหลักๆจากที่ทางคุณ Tarek present นะคะหลักๆเลยเนี่ยตัวซอฟต์แวร์ตัวนี้นะคะเราทำงานเป็นลักษณะที่เป็น parallel landscape นะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการทำงานมันจะไม่ได้ interrupt กับในเรื่องของตัว production system โดยตรงนะคะเพราะฉะนั้นแล้วมันสามารถที่จะ minimize ไม่ว่าจะเป็นตัว downtime เนี่ยได้นะคะซึ่งตรงจุดนี้เนี่ยมันก็จะทำให้ project หรือว่าการถ่ายโอนหรือการ transfer หรือ transform ไปสู่ตัว RISE ใน S4HANA เนี่ยตัว risk น้อยลงนะคะเมื่อมีการเมื่อตัวซอฟต์แวร์ตัวนี้มันสามารถทำงานได้เป็นแบบนี้นะคะถัดไปก็คือมันจะมี benefit ในเรื่องของตัว time saving นะคะเพราะฉะนั้นแล้ว project duration นะคะแทนที่เราจะไปใช้ตัว traditional way ในการที่เราเคยทำนะคะมันก็จะทำให้ตัว project เนี่ยสั้นลงนะคะและในเรื่องของการmove เข้า production ตอนช่วง cut over ก็จะช่วยทำให้มีผลกระทบกับทาง business หรือว่าตัว business impact หรือ operation impact เนี่ยต้องบอกว่า minimize มากๆนะคะหลังจากนั้นแล้วไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ time saving ทำให้มันสั้นลงนะคะหรือแม้แต่ตัว data ที่เราจะ select ในการที่จะ transfer ไปสู่ตัว RISE ที่เป็น system ใหม่เนี่ยตัวซอฟต์แวร์ตัวนี้มันก็มีฟีเจอร์หรือมีฟังก์ชันนะคะที่สามารถที่จะเลือกได้ว่าเราต้องการที่จะ move ข้อมูลในส่วนที่มันเป็นข้อมูลที่ significant แล้วก็มีความจำเป็นสำหรับธุรกิจเราจริงๆนะคะเพื่อที่เราจะไปใช้ space ในส่วนของตัว cloud ได้น้อยลงมันก็จะไป lead สู่ benefit ที่เป็นในเรื่องของ cost saving ต่อไปนะคะเดี๋ยวถัดไปอะค่ะทางคุณทาริกเขาจะมีการอธิบายในเรื่องของฟีเจอร์ของซอฟต์แวร์ตัวนี้นะคะแนนมองว่าเดี๋ยวทุกท่านอาจจะเห็นภาพมากขึ้นว่าซอฟต์แวร์ตัวนี้มันทำอะไรได้บ้างแล้วมันก็จะกลับมาที่ตัว benefit ตัวนี้แหละว่าจริงๆแล้วสิ่งที่เราเคลมว่าเราเป็นการ risk minimize นะคะ saving time saving cost เนี่ยจริงๆแล้วมันทำได้จริงเพราะว่าฟีเจอร์ของซอฟต์แวร์เนี่ยมันตอบโจทย์นะคะกับการ transfer หรือว่าการ transform ข้อมูลของเราแล้วก็ business ของเราเนี่ยไปสู่ตัว RISE ที่เป็น SAP S4HANA นะคะ Tarek, I think you can continue for the next page, please. Thank you. So in simple terms, the value we believe we deliver is that we allow you to do the best of both worlds. Instead of just doing a greenfield and starting again from scratch and rebuilding all your business processes, etc., or worse, also doing a brownfield where you're bringing across probably things you no longer need, we give you the best of both worlds. And the Bluefield approach enables you to take what is relevant for your business to the new landscape, to RISE, and leave behind what is no longer relevant. So you don't need to rebuild your IP, but you don't want to bring across information and systems areas that you no longer need for your business. So we believe it's the best of both worlds when it comes to green and brownfield. The Bluefield is the best approach. Of course, the zero interruption to production is critical for many of our customers. The fact that we can do this in a near zero downtime approach, also critical for our customers. And the fact that the software is doing the work means this typically 70 to 80% reduction in the overall project duration.
So that's the kind of high-level business value that we believe we bring. I'll give you a very quick view of the software platform that we call Crystal Bridge. And after this, I'll give you 2 examples of customers, and I'll show you a demo of this area, this assessment area down here. Because with Fujitsu and SMP, we normally start a lot of our conversations with customers by trying to fully understand their current environment. And the assessment allows us to take a detailed look at your current system and then map that to the RISE environment or to the business challenge at hand. The business challenge at hand could also be something like a merge. As I mentioned with Fujitsu, we're taking 17 SAP systems and merging them into 10. This would be our merge module here. I'm working with a large Indian mining company right now where they're carving out multiple parts of their business. So merge and carve out are 2 modules on our platform that enable us to perform those functions. Of course, the move to S4 and move to RISE are the biggest opportunities we see right now. And even things like the ability to look at your test environment and your test data. And one critical thing we see many customers asking for, of course, is what is connected to my current system. Again, if you're moving from on-premise to RISE, many customers want to fully understand what is connected to my system, and our interface scan product module enables us to say, these are all the areas and other systems that are connected so that when you move to RISE, no one gets left behind, shall we say. So this one software platform enables us to perform multiple business functions so that whatever you're doing, if you're moving to RISE or you're moving to RISE with a carve out, this platform is one platform that SMP and Fujitsu offer to our customers to perform that type of transformation. I'll give you a couple of examples, then I'll go back to Sivapom, and then I'll jump to a demo. As I mentioned, we typically start with this system assessment, Fujitsu SMP. I'll show you that in a moment. But in order to sort of give you an idea, maybe I'll talk a little bit about CJ Express, our customer there, one of our customers there in Thailand. We basically reduced their data footprint. We archived 730 gig of their data. We reduced their overall system size by 42%. And every year, because it's a retailer, the data growth is high, we're archiving off around 30% of their data. This helps maintain a very good TCO of RISE because they don't have to go for more licenses for S4, and they don't have to go for more cloud consumption because we're auto archiving off percentage of data every year. And again, in this migration, we reduced the data footprint. Another one of my favorites probably is this one in Australia, where we carved this company Coles out from a bigger company called Wesfarmers. So they wanted to carve this company out. They wanted to move it to the cloud, and they wanted to transform it to S4. So it was ECC6. So in one single project, we carved this out. We moved them to cloud. This was before RISE, but obviously it's the same. And we upgraded them to S4. And in that process, we reduced the data footprint from 2.3 terabytes to 900 gig. We completed all of that transformation, carve out, move to RISE, upgrade to S4, reduction in data footprint. We did all of that in 5 months in one single project. And the quote from the CIO there on the left is, the SMP approach seemingly does the impossible. So a great example of the Fujitsu SMP software-based approach achieving this business outcome and multiple projects and a reduction in data footprint for this particular customer. So I'll pause there while I set up the demo and hand over to Kun Sivapom to translate for me. ค่ะก็ก่อนที่ทางคุณทาริกนะคะเขาจะ move ไป session ถัดไปที่เป็นในเรื่องของตัว system demo นะคะนั่นขออนุญาตrecap นิดนึงแล้วกันนะคะในเรื่องของฟีเจอร์ของตัว SMP product นะคะตัว product ตัวนี้เนี่ยมีชื่อว่าตัว
Crystal Bridge นะคะซึ่งหลักๆถ้าสมมุติว่าเรามองกันว่าตอนนี้เนี่ยโดยส่วนใหญ่ลูกค้าหลายๆท่านนะคะก็อาจจะต้องมีความต้องการที่จะ move จาก ERP นะคะไปสู่ตัว RISE ที่เป็น SAP S4HANA นะคะฟีเจอร์หลักของตัว Crystal Bridge เนี่ยที่จะช่วย support ได้ก็คือในเรื่องของการทำ assessment นะคะที่เมื่อกี้คุณทาริกเขาmention มานะคะว่ามันจะมีซอฟต์แวร์นะคะที่สามารถที่จะเข้าไปทำ assessment ในตัว system ก็คือ ERP ตัวเดิมนะคะว่าเรามีการใช้ฟังก์ชันงานแบบไหนบ้างมี enhancement หรือ customization อะไรบ้างที่เราทำหรือแม้แต่ size ขนาดของตัว data ที่เราใช้นะคะเป็นอย่างไรนะคะนี่คือฟีเจอร์แรกที่โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยลูกค้าทุกรายนะคะก็คือจะต้องมาเริ่มต้นที่ตัว assessment ตัวนี้นะคะแล้วก็จะมีในเรื่องของตัวS4HANA นะคะหรือ migration to S4 นะคะตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นฟีเจอร์ที่จะบอกได้ว่า key function ที่เราเคยใช้งานมาก่อนเนี่ยเวลาที่มัน move ไปสู่ตัว SAP S4HANA แล้วเนี่ยมันมีตัวไหนไหมที่เรายัง continue ใช้ไปได้อยู่นะคะหรือฟังก์ชันงานตัวไหนที่จะต้องมีการปรับเปลี่ยนไปเนื่องจากในตัว S4HANA เนี่ยมันถูกปรับไปเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็มีในเรื่องของตัว move to cloud นะคะก็จะเป็นในเรื่องของตัว data เป็นหลักใหญ่นะคะว่า size ของ data ที่เรามีอยู่ในปัจจุบันเนี่ยเป็นแบบไหนนะคะแล้วมันก็จะ suggest ว่าวันที่ไปที่ cloud อย่างเงี้ยเราสามารถที่จะมี reduction ตรงจุดไหนได้บ้างไหมนะคะซึ่งมันก็จะ lead ไปสู่เมื่อกี้อย่างตัวอย่างที่ทางคุณทาริกแนะนำว่ามันก็จะมี opportunity ในการที่เราจะทำ archive ในเรื่องของ data เข้ามานะคะหรือบาง business ที่ต้องการที่จะ serve กับในเรื่องของ business scenario จริงๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ company merging นะคะหรือว่าเป็นลักษณะ carve outในที่นี้ก็คือsplit company ออกมานะคะใช้ system ที่ต่างกันนะคะตัว S&P software ที่เป็น Crystal Bridge เนี่ยก็มีฟังก์ชันนะคะที่สามารถที่จะตอบโจทย์ business case แบบนี้ได้ด้วยนะคะซึ่งทางคุณทาริกเนี่ยเขาก็ได้ยกตัวอย่างแหละอยู่2 project ที่เขาเคยทำนะคะ project แรกเนี่ยเป็นretailer ในเมืองไทยของเราเองนะคะจะเป็นร้านนะคะที่ขายของที่เป็นคล้ายๆกับเป็น convenience store นะคะซึ่งหลักใหญ่เนี่ยก็คือโปรเจกต์นี้เนี่ยเขามีการ move จากตัว ECC นะคะไปอยู่ที่ตัว SAP S4HANA นะคะโดยที่สิ่งที่ทาง S&P เขา initiate สำหรับโปรเจกต์นี้เนี่ยก็คือเขาเริ่มในเรื่องของตัว data archiving เข้าไปด้วยเพราะว่าเรานึกถึง character ของ retail business นะคะที่ข้อมูลมันก็จะเยอะเนาะไอเทมต่างๆก็จะเยอะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเขามีการแนะนำนะคะให้กับทาง CJ Express ว่าควรที่จะมีการ archive data ก่อนที่จะ move เข้าไปสู่ในตัว SAP S4HANA แล้วก็ตัว cloud นะคะเพราะว่า once ที่มันมีการ archive data ขึ้นมาเนี่ยนั่นคือตัว data size แล้วก็ system size ที่จะใช้ในตัว cloud เนี่ยมันก็จะลดลงมันจะทำให้ cloud consumption ลดลงแล้วก็นั่นก็คือพูดถึงตัวเรื่องของตัวเงินนะคะที่เราจะต้องจ่ายก็สามารถที่จะลดลงไปด้วยนะคะนั่นคือ benefit ที่เขาทำนอกเหนือจากการโอนย้ายข้อมูลให้นะคะส่วนลูกค้ารายที่2ของเขาเนี่ยเป็นอันนี้ต้องถือว่าเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตละกันอยากซูเปอร์มาร์เก็ตใหญ่แล้วกันนะคะที่อยู่ในออสเตรเลียเนาะโคลส์นะคะโคลส์เนี่ยเป็นในลักษณะของการ craft out ด้วยแล้วก็มีการ move นะคะจากตัว ECC มาเป็นที่ S4HANA เหมือนกันนะคะสิ่งที่เขา suggest สำหรับทางโคลส์เนี่ยก็คือว่าเขาสามารถจะ bridge หรือว่า merge นะคะโปรเจกต์ที่เป็นการ craft out เอาข้อมูลออกมารวมกับการ transfer ข้อมูลเนี้ยเข้าไปสู่ตัว S4HANA เนี่ยนะคะเขาสามารถ merge ตัวเนี้ยเข้าเป็น1 project ได้จากเวลาที่ถ้าสมมุติเราใช้ traditional project implementation ปกติเนี่ยมันน่าจะใช้ระยะเวลาประมาณ1.5 ปีถึง 2 ปีนะคะโปรเจกต์เนี้ยเขาสามารถที่จะ move data เนี้ยให้ได้ภายใน5 เดือน
นะคะนี่คือตัวในเรื่องของ data reduction แล้วก็เป็นในเรื่องของ project implementation time ที่เขาสามารถลดได้เยอะขนาดนี้มันก็เลยทำให้ตัวนี้เนี่ยเขาสามารถที่จะลดคอสให้กับทางโค้ชเนี่ยได้เยอะเลยนะคะก็2โปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์ที่เราเอามาเพื่อที่จะให้เห็นภาพว่าถ้าสมมุติว่า strength เป็นในเรื่องของตัว data นะคะทาง S&P Software เนี่ยสามารถจะตอบโจทย์แล้วก็สามารถที่จะ serve ได้กับแทบจะทุกๆ business scenario ที่เกิดขึ้นจริงสำหรับลูกค้าทุกๆท่านนะคะทีนี้ถัดไปทางแนนจะขออนุญาตให้ทางคุณทาริกเนี่ยเขาใช้เวลาอีกสักประมาณ15นาทีนะคะโชว์ซอฟต์แวร์ให้เห็นนิดนึงว่าตัว Crystal Bridge ที่เราพูดถึงเนี่ยหน้าตามันเป็นแบบไหนนะคะแล้วก็เวลาที่เราบอกว่าเฮ้ยมันทำ analysis ได้มันทำ assessment ได้มันดู data size ได้หรืออย่างเงี้ยนะคะ look and feel ของ report มันออกมาเป็นแบบไหนนะคะอันนี้ก็เดี๋ยวแนนขออนุญาตให้ทางคุณทาริกเขาใช้ระยะเวลาเนี่ยนะคะในการโชว์ system software ให้ดูนะคะโอเค Tariq please go ahead for the system demonstration. Thank you, Sivapom. So basically, I'm going to give you a very quick overview of our assessment part, where we typically, as Fujitsu SMP, start many of our projects. And this is a standard SAP transport that runs on your system and looks at around 300,000 different parts of the system. It doesn't look at data in the sense of looking at inside the data. We're not looking at bank accounts or salaries. We're looking at the volume of data, and we're looking at the type of system, so that from that we can analyze where we need to take you to rise and how that looks like. So at a very high level, what you can see here for this example customer is that they are using the new GL. That's good. That they're using new asset management, etc. They are already on HANA. It's a little bit out of date, but they have plenty of capacity, which is the good thing. And then we look at a high level at the fact of what custom objects are they using. And today, if we were going to migrate this customer to RISE and S4, it probably would need a lot of reduction in this usage because it's not efficient. So a high level view, of course, all of this can be exported and shown in a PDF, etc. I think one of the most interesting things for many of our customers is, what about my customizations? As SAP has a tool to do the look at that, we also can clearly articulate every one of your customizations. So these are the modules in use, and where we see this C, we know that there's a customization to that particular module. So if I just drill down on this one and look for a C and open that up, then I can see very, very simply, this is just the changing of corporate colors, no problem. But the important thing is that this assessment gives us a very detailed view of every one of the customizations that's currently in your system and all of the modules. And if I was going to look at it from a migration point of view, I would probably look at this, and no surprise that this statistic's a little bit far away from the SAP statistic, but varies by customer. We're seeing that there's 73% of the custom objects that have been built over time in this system are unused. So our understanding and detail of your customizations is fully known. Our ability to then export all of this information into something like Excel and show that is known. So the key areas of understanding your system as it stands today are where we start a lot of our projects, so that we know that if we look at the current system and all of the detail in it, how do we then take you to RISE? And obviously, when we look at that, there's an aspect of data, as I mentioned. We do say to many of our customers, do you really want to take all of your data to the new platform? In this example, maybe we want to look more detail into this part of the system, this object, how much data, can we time slice it? So we can do
time-based selection on the last 7 years, archive the rest, the last 3 years, archive the rest. We can archive or export by company code, etc. So our ability to fully understand your current system is key for us to then move you to something like the RISE environment, but we can also have a look at the system and various parameters to say, how do we then scope the best near zero downtime move for you? So we can show with the current system and the current data, maybe the data we've selected the last 3 years, for example, how then does that look like in a near zero downtime simulation? Again, this normally takes a few hours, so I'll go quickly, but explains to us that if we do this or that, we can then minimize the downtime by moving these parameters. So it allows us to have an interactive conversation with our customer about what downtime is acceptable, and then how can we minimize that downtime. If you could have more hours, maybe we can bring more of the system over, etc. So our ability to do NZD scoping of the look at the current system. And then of course, when we look at the current system, when you want to move to RISE, what would that look like on RISE? Our ability again to take the current ECC system in this case and map that to what it potentially could look like on RISE using the Microsoft underlying architecture in this example. We can play with database growth, number of users, etc. And we can give you a comparison straight away of what would the costing be moving to, in this case, Azure, what would the potential bill of materials look like. So we can do, again, simulations of moving to RISE and what sort of infrastructure might be relevant for you. We, of course, can do, similar to SAP, the simplification and the readiness check, which gives us a very good view of the move to RISE and S4 at the same time. In this example, with this customer, we can see straight away the modules. I like this graphic because it tells me straight away that there's 32% of change needed in existing functionality, that is functionality unavailable, but there's an alternative planned, functionality unavailable, no alternative plan. It gives us as Fujitsu SMP a clear look at the current system, a clear path to RISE and cloud and S4 migration, and all of the necessary information, hundreds of pages here, and even a link if needed to the SAP note, so that we can clearly articulate what is needed to perform this migration to RISE and S4 from the current ECC system based on this one here. So I'll stop there because I want to do that fairly quickly. It's normally an hour just for this demo with some technical people, but I'll pass back to Sivapom and hopefully she can help a bit there. So. Thank you, Tarek ค่ะอันนี้นั่นมาว่าจะเป็นพาร์ทสุดท้ายละสำหรับเซสชันที่เป็นตัว S&P Product นะคะตัวอย่างที่ทางคุณทาริกเขายกตัวอย่างมาโดยที่ browse เข้าไปดูในซอฟต์แวร์ให้เนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นเพียงแค่บางส่วนนะคะของตัวซอฟต์แวร์โดยที่หลักๆเนี่ยเรานำในเรื่องของตัวapplication module usage แล้วก็ data usage เนี่ยมาให้ดูนะคะว่าตัวซอฟต์แวร์มันสามารถที่จะเข้าไปทำ assessment ใน system ซึ่งเป็น system ปัจจุบันของเราได้นะคะว่าปัจจุบันนี้เนี่ยเรามีการใช้ฟังก์ชันของ SAP ในโมดูลหลักๆอะไรบ้างนะคะมี customization ในโมดูลนั้นๆหรือไม่นะคะแล้วก็รวมถึงในเรื่องของ data usage matrix ด้วยนะคะที่สามารถที่จะเข้าไปเห็นภาพได้เลยว่าเรามีsize data เท่าไหร่หรือว่า customization object ของเราเป็นเท่าไหร่นะคะแล้วก็มีในส่วนของตัว downtime นะคะที่มีฟีเจอร์ในการที่จะ simulate ให้ดูว่าถ้าสมมุติว่าเราใช้ downtime เท่านี้เนี่ย impact กับ business ที่เกิดขึ้นจะเป็นยังไงนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะนำไปสู่การพูดคุยกันและตกลงกันแล้วว่าเรามีความพอใจในตัว simulation เนี่ยไหมหรือว่าเราต้องการที่จะมีการปรับเปลี่ยนนะคะหรือถ้าเรา flexible ได้นะคะยืดระยะเวลาไปได้อีกนิดนึงเพราะฉะนั้นเราอาจจะมีเวลาในการที่จะโหลดข้อมูล data ได้มากขึ้นนะคะซึ่งตรงจุดนี้เนี่ย
มันจะเป็นเหมือน simulation ที่ทำให้กับทาง business เนี่ยได้เห็นภาพนะคะว่าถ้าเราต้องการจะ minimize หรือว่าถ้ามาต้องการที่จะให้มันมีการผลหรือจะให้มันมีผลกระทบกับการในเรื่องของการดำเนินการทางธุรกิจของเราให้น้อยที่สุดเนี่ยเราจะทำการยังไงได้บ้างนะคะแล้วก็มีในเรื่องของตัวcloud move นะคะที่เป็นการ simulation เหมือนกันว่าถ้าเรา move ไปสู่ตัว cloud เนี่ย consumption ใน cloud จะเป็นแบบไหนนะคะแล้วก็มีในเรื่องของตัว S4 simplification ซึ่งก็คือฟีเจอร์ที่จะบอกว่าใน existing system ที่เราใช้อยู่เนี่ยเราใช้โมดูลอะไรฟีเจอร์อะไรบ้างนะคะแล้วเวลาที่มันไปใช้ในตัว S4HANA แล้วเนี่ยฟังก์ชันนั้นๆจะต้องมีการปรับเปลี่ยนอะไรหรือเปล่าเราจะต้องมีโน้ตที่จะต้อง apply อะไรไหมนะคะหรือ customization ตัวนั้นเนี่ยอาจจะไม่ compact แล้วอาจจะต้องมีการปรับนะคะเพราะฉะนั้นตัวอย่างที่ทางคุณทาริกเขายกมาให้ดูเนี่ยจริงๆก็คือเป็นจะเห็นหน้าจอจริงเลยว่ามันคือตัวซอฟต์แวร์จริงที่มันใช้งานได้นะคะทีนี้เนี่ยต้องบอกอย่างนิดนึงว่าข้อมูลที่มันอยู่ในรีพอร์ตนะคะที่ทาง S&P Product เขา provide มาให้เนี่ยจริงๆแล้วมันก็คือเป็นการ analysis นะคะถ้าทำ assessment สิ่งที่ทาง Fujitsu กับ S&P เนี่ยร่วมมือกันก็คือเราก็จะมีทาง SAP Consultant ที่เป็น expertise เนี่ยนะคะเข้ามาช่วยดูแล้วก็ช่วยแนะนำว่าจริงๆแล้วถ้าข้อมูลที่ทำ analysis มันออกมาเป็นอย่างนี้แล้วเราควรที่จะมี direction หรือว่าควรที่จะ move ตัว implementation project ของเราเนี่ยอย่างไรนะคะนั่นคือจะบอกว่าตัวซอฟต์แวร์มันเป็น fundamental ในการที่ช่วยให้ข้อมูลนะคะแต่ plus มากกว่านั้นเนี่ยก็คือ service นะคะที่ทางเราทั้งทาง S&P และทาง Fujitsu เนี่ยได้ร่วมมือกันแหละเพื่อที่จะตอบโจทย์กับทางลูกค้าของเรานะคะอันนี้ก็คือตัวเป็น product ของทาง S&P ที่เรานำเสนอในครั้งนี้ซึ่งเราคิดว่ามันน่าจะตรงนะคะกับตัว business case ที่น่าจะเกิดขึ้นนะคะสำหรับลูกค้าหลายๆท่านแล้วก็น่าจะไขข้อข้องใจแล้วกันสำหรับลูกค้าว่าเอ๊ะถ้าเรามีปัญหาแบบนี้เราควรที่จะทำอย่างไรนะคะทีนี้นันอยากจะขอไฮไลท์อีกนิดนึงก็คือสำหรับลูกค้าบางท่านนะคะที่จริงๆแล้วพอจะทราบแล้วล่ะว่าเฮ้ย direction เราอ่ะมันควรที่จะต้อง move ไปที่ตัว SAP S4HANA หรือ RISE แล้วนะคะแต่ยังไม่แน่ใจว่าเอ๊ะเราจะไปทางไหนดีล่ะจะไปgreen จะไป brown หรือจะเป็นแบบ blue แบบที่ทางคุณทาริกแนะนำนะคะถ้าเป็นแบบนี้นะคะอันนี้นันencourage ให้ contact กับทางเซลล์ของทาง Fujitsu ได้เลยนะคะทาง S&P กับทาง Fujitsu เราอะค่ะจะเข้าไปช่วยนะคะแนะนำในเรื่องของ assessment ให้นะคะซึ่งจะเห็นได้ว่าผลของ assessment เนี้ยค่ะมันจะ lead ไปสู่ผลและคำตอบแหละว่าเราควรที่จะทำยังไงกับ system ของเราดีนะคะเพราะฉะนั้นแล้วคือถ้ามี requirement หรือว่ามีข้อข้องใจอะค่ะสามารถที่จะ reach out ทางเรามาได้เลยนะคะขออนุญาตตอบคำถามของคุณจีรศักดิ์นะคะที่เป็นในเรื่องของว่าแล้วเราจะ move จาก R3 ไป SAP S4HANA ยังไงนะคะก็อย่างที่ทางเราแนะนำมาค่ะว่าเราคงจะต้องเข้าไปดู assessment ใน R3 ก่อนแหละว่า R3 มันมีข้อมูลยังไงบ้างนะคะหรือฟังก์ชันที่ใช้ใน R3 เป็นยังไงนะคะซึ่งพอเราทำ assessment แล้วเนี่ยทางเราก็คงจะแนะนำนะคะทำเป็น recommendation ให้ว่าสรุปแล้วควรจะไปด้วย direction แบบไหนใน3 option ที่เรามีนะคะไม่ว่าจะเป็น green brown หรือว่า blue นะคะเพราะว่าตอนนี้ถ้าถามว่ามันจะ move ยังไงบางคนก็อาจจะคิดว่าเอ้ยก็ไป reim เลยสินะคะแต่ว่าถ้าสมมุติบางฟังก์ชันที่เราใช้ใน R3 อย่างเงี้ยมันไม่ได้แบบดูเยอะเท่าไหร่มันเป็นฟังก์ชันที่อาจจะต้องเรียกว่าเป็น simple function ที่เป็นใน ERP ทั่วๆไปอย่างเงี้ยนะคะบางครั้งการ move ไปโดยที่ไป reim มันก็อาจจะต้องใช้ระยะเวลานานขึ้นนะคะไม่ว่าจะไป touch ในเรื่องของ new design ของตัว business process นะคะหรือในเรื่องของตัว cost ที่อาจจะเยอะขึ้นนะคะซึ่งตัวนี้เราก็เลยมองว่าถ้าเป็นแบบนี้เริ่มที่ assessment ก่อนนะคะแล้วเราค่อยมานั่งดูว่า direction ถัดไปเราควรจะไปด้วย solution ไหนดีกว่านะคะ
อันนี้ก็คือเซสชันของทาง S&P นะคะก็คงต้องขอจบตัว presentation นะคะในเรื่องของตัว product นี้นะตอนนี้นะคะก็ในต้องขอบคุณทางคุณทาริกนะคะเจ้าของ owner ของ product ที่ได้สละเวลานะคะมาช่วยอธิบายแล้วก็ให้เราเห็นถึงหน้าจอของตัวฟีเจอร์ของ product ได้จริงๆเลยนะคะ